Boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Saludo, awe ta djamars, e di dos dia di siman ku nos ta den nos programa di deporte. Un di e programanan kaminda nos no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos. Boris, bo ta ei? Tampoco nos no ta pretende di ta number tres. Hey, wak mi, ata mi. Nos ta nos mes. Un saludo pa Feliciano Piloto, tambe un saludo pa Erika Mercera. E programa ku ta trese ambiente den tur kas, e programa ku ta trese tin un ora hendenan ta konsumí na kasnan aki, e programa ku alegria den kas di tur hende, hendenan ta kome ku smak awor mèrdia aki. E e ta e programa di deporte di 94.7. Ha, bo. Parate kieto! Un saludo pa tur nos fanaticonan di deporte tambe cu ta claba, nos hende grandinan cu ta claba na radio tambe na e momentonan aki pa nan sigui informacionnan di deporte den e forma crioyo, e forma di fun, e forma di, ah, tin ora tin parti di seriedad tambe. Shona nos mester ta tin un invitado awe. Pero lamentablemente nan a zeg af. Nan tin rason, nan tin un motibu balido tambe pa haciele. Y ora nan keda cla, nan lo anuncia na nos bek pa nos trece nan den programa pa nan bin splica of papia di henter evento y proyectonan cu nan tin pendiente. Ke men esey no ta tuma lugar mas awe. Pero nos tin nos noticianan di deporte interesante, nos ta bay cuminsa cu nan, pero prome ke esey, prome ke esey, e radio aki t'ey, ta bon pa nos comparti algo cu nos oyentesnan, televidentesnan, ta trata di parti lo siguiente, ta cu, mi cu mi manda un saludo pa Chela. Chela, ta ki Chela su fam ta? Mi no ta kòrda si Chela su fam. Chela ta e señora di, awor aki e ta e señora di un radio emisora, e ta hasi e parti di ranchera. Mi ke manda un saludo p'e tambe, un saludo pa Papi Cicilia tambe. Di pa nan dos e motibu dikon mi ta hasi el, pasobra nos ta ei pa tin bia nos aklará sierto kosnan, trese nan pa nos sa, pa rekordá. Historia ta kos ku bo tin ku respetá, historia ta kos ku bo tin ku kuida, historia ta kos ku bo tin ku papia di dje tambe, vooral ora ta trata di kosnan bon. Ta asina ta ku na hopi bia den nos programa di deporte. Nos ta trece dilanti cu e nos amigo defunto autor di e programa aki hunto cu Erika Mercera ta e personanan cu ta hunto cu e radio aki den pasado cu otro radionan tambe nan ta premia deportistanan di luna, deportistanan di aña, di tur eseinan. Anto nos a bay wak den historia. Ta kon e kos ei tabata tuma lugá. I sigur nos tin ku bisa ku Erika Mercera huntu ku defuntu Palu Wot nan tabata hasi un tremendo trabou den e parti ku nos bisa nan nan tabata nan ta e generashon di e ultimo añanan ku tabata organisá e si mi ta erá 25 aña segun mi Erika nan a organisá e parti di. Deportista di luna, di aña, tur eseinan. Segun mi ta, Erika mes por splika esei por ta pronto den nos programa di parti. Anto nos a haña un remarke a bini di parti di señora Chela, e di pero no lubida ku den añanan 70 Bos di Boneiru, e temporada ei mi ta hopi mucha chikitu, tam ya tabata ta organisá e parti ei tambe. Nan ta tin un programa di deporte e temporada ei, no tur dia. Den añanan 70 hendenan grandi por rekordá e temporada ei. E programa tabata tuma lugá di e ta riba djaluna i djabièrnè. Anto señora Chela aki tabata e persona ku ta djaluna e tabata trese e programanan di òf e resultadonan di deporte ku a tuma lugá den e fin di siman i tur. Anto djabièrnè e tabata bin ku e programa di deporte kaminda e ta bai bisa kiko ta bai tin den e siman òf den e fin di siman ku ta drenta ei. Anto na okashonnan, na vários okashon nan tambe tabata premia deportistanan di aña, entre otro un di un di esunnan ta Domacassé. Segun mi ta Leo Domacassé a wòrdu premia den e temporada di diferente otro deportista mas ku nan tabata premia den añanan 70, ta basta aña pasá, nos tabata mucha. Hende grandinan por rekordá e parti. Anto Feliciano Chela no a keda masha kontentu pasobra e disi ni ki Feliciano ta sa. Anto ke men Feliciano por a rekordá pasobra ta parti ku Bos di Boneiru tabata ta hasi den e temporada ei tambe. Anto mi di ku Chela no, nos ta papia di dje pasobra historia ta kos di respetá. Historia ta kos di keda kòrda, historia ta kos di papia di dje tambe. Anto esei a sosodé na e radio aki, Bos di Boneiru, e radio ku no ta pretendé di ta number un, no ta pretendé di ta number dos, ni tampoko e nos ta pretendé di ta number tres, nos ta nos mes. Anto nos ta trese, nos ta konta bo parti di historia tambe. Saludo pa Chela! Spera ku Chela ta keda kontentu. Un brasa fuerte pa Chela! Ora Chela, ora bo toka e ranchera nano, los un na mi nomber, mi ta skucha. Chela tende, nos ta skucha. Un saludo pa Papi Cecilia tambe. Kòrda e nomber ku mi a bisa Chela. Pa ora bo topa Papi Cecilia, bisa e nomber. E nomber, e ta bisa bo mesora ta ken. Asina e shownan. Nos ta trese parti dilanti. Pasobra e ta bon pa nos trese esei tambe dilanti. E ultimo tempunan den e generashon nobo, Bos di Boneiru, den e kaso ki Erika Mercera den pasado huntu ku Watty tabata e dos motornan grandi den premiashon di deportista di luna, deportista di aña. Asina i te ainda nos sa ku Erika ta traha inkansabel pa keda mantené e parti aki na bida. E último tempunan e ta bai un tiki skruf pa motibu di salú di parti di Erika. Anto pronto sigur e ta bèk ku e parti huntu ku su tim pasobra no ta Erika so, Erika tin un tim ta traha kuné. Ku ta ku ta yuda scout mira kua ta e deportistanan ku ta destaká pa asina nos nan wòrdu premiá. Ke men nos ta den un fin di aña keda pendiente nos ta bai wak ki dia nos ta atrobe pa e premiashonnan di un loke ku nos ta haña ku mester tin un instansia ami ta kere un instansia ku ta di parti di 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 den e kaso aki Indebon ta un di e instansianan ideal Pa tin e parti aki, gobièrnu di Boneiru tambe por wak e parti aki di asina wak e e deportistanan ku ta ekiponan, organisashonnan ku ta destaká i tambe duna nan un rekonosimentu, un premio. Nos amigu Rudy Cicilia ku ta bisa ku nos ta papia ku e kens tin un bon plan, e ta bringa masha tempu pa bin un salon di fama. Dor nos ta pasa bai serka FFB tambe direct. FFB tambe mester por yega na premia ekiponan, hungadornan durante di aña ku ta destaká. Pasobra esei ta yuda e ekiponan, e hungadornan krese den e deporte pasobra tin algu ku nan ta focus riba dje. Si un defensa por ehèmpel sa ku e ta haña un premio balioso, no no koi loko. No como manera Rudy di cu e trofeo di tres dollar cu cuney of no a Boris? Bo ta bunga henter un campeonato bo ta haña un trofeo di tres dollar cu cu nan ta duna bo pa bo pa bo bisa bo pa bo destaca. Tres dollar ya laga e nek. E koe bo por bende banco pa nan ni duna bo un hipoteek riba dje of un ward'é como un garantia. Laga e nek hende. Ban FFB lanta fe soño cu premionan pa nos un campeonato a cuminsa. Kuminsá sondia wak e hungadornan ku ta destaká, esunnan ku ta disipliná, pa nos bai premia nan. Anto, mientrastanto e banda nan in de bon, wak e parti general di deporte, anto krea un manera, den un forma di gala, pa nos premia e deportistanan ku ta destaká durante di aña. Stòp di keda laga nan mir'é komo boluntario. Sí, nan ta hasi e gol, anto duna nan trofeo di tres dòler òf un medaya ku ta kosta un dòler. Pasobra nos sa di nos a wak tin bia medaya nan ei bo ta haña nan riba online òf keme ku Amazon ku kiko ku ku un dòler ku nan ta kosta. Duna e parti premio bon, shownan, parti premio bon. Manera por ehèmpel anos. Wak kiko nos notisianan di deporte ta bisa ki Andruw Jones ku bon inisio riba boleto di Salon di Fama un bia mas yonan ata aki. Nos tambe por nos ta tin yamada? Nos tin yamada? Mientras tanto nos ta wara wak ku nos tin yamada. Nos tin yamada? Yamada bon tardi bo ta den aire. Randy bon tardi ku Pacheco. Pacheco kon ta? Tremendo dushi. Tende ki Randy, papia de ku esta lei fami no, me hopi bia mi punta koe mi punta Santana no, ke bai de ko Santana firma? Santana a firma koe omi a ota Hans Els, mi sa ta pega koe keda den lachi na kiko, Santana a bisa koe si e koe ta bini, e bisa bin kamin e haven kantor kai, yunka mama tene nada nada mas e koe, e koe ta un koe hopi bon. Mi ke sa ku meneer Santana por bel nan un splikashon di koe unda koe keda pega òf meneer Hans Els. Nan a papia di koe mi ke sa unda koe keda pega. Ok, esei ta. Koe Hans Els òf meneer Santana. So nan a bin e koe riba plan pa e koe bin na Boneiru te ku nan di e bin kamin e lugar di haven ta haven kantoor na playa. Pacheco, pero awe nos switch over amo. Kon ta ku Flamingo amo? Campeonato Flamingo ta kuminsá. prepara bon. Nos ta mas duro ku yunka. Nos Esun ta ku mas bai duro no ku ta hasi nunka. falta, esun ku bin ta hasi falta. Ma komo den ku ta pa tuma e posishon di Max Sumter? No, ami ta den banda mitad, den banda mitad. Ami ta Flamingo den alma. Esun ku bai no ta hasi falta, esun ku bin ta hasi falta. Ah, ok. Amo. Nos ta prepara. Nos tin kos na kaminda. Bon. Bon, tu Trankilo. kos Lenny. Trankilo. Ku Hans bo bel òf meneer Santana bo Sí. bel ta hopi bon pa nan un splikashon di kos sin. Bon, ya, nos tin bai wak, si el a menshoná señor Hans Els Santana, señor Santana, por ta e Salon di Fama lo ta bini na Mentor. E ta bini por ta na Mentor ei lugá pariba nei, den Mentor nei. Por ta, mi sa, nos tin punta Santana e kos ei, pasobra nan a firma e papel e tempu ei, òf nan a broma ku kuenta di Salon di Fama ku e Rudy Cecilia su idea bai hunga, bai hasi un kos kuné. Pero la nos wara waki ta bai pasa. Shonnan, asina e parti kòrda bon, hari, gosa, dal un kome, no konsumí, pasobra awendia e nan ta konsumí ora nos papia, nan ta konsumí. Andruw Jones ku bon inisio riba boleto di Salon di Fama. Andruw Jones manera konosí pa di ocho biaha ta riba boleto di Salon di Fama di beisbòl. E yu di Kòrsou a sa di krese kada biaha ku e tabata riba e boleto. I den e siguiente añanan lo purba drenta Salon di Fama. Den e siguiente simannan boleto di e diferente ekscritornan ekscritornan ta bai bira konosí. E ekscritornan tin te 31 di desèmber pa yena e boleto pa e eks hungadornan ku nan ke mira den Salon di Fama. Miéntras 21 di yanüari lo anunsiá ken lo ta esnan ku lo drenta Salon di Fama. Aunke ku ta tempran ainda den e proseso, Andruw Jones a start e boleto di binti 25 riba bon pia. Tin dos boleto ku na e momentonan aki a bira públiko. Den esakinan Andruw Jones ta entre e kuater eks hungadornan ku ta riba tur dos. E otro tresnan ta Ichiro Suzuki, Sabathia i Billy Wagner. Wagner. Den e kaso di Suzuki i Sebacia ta nan promé bia riba e boleto i ámbos ta kandidato fuerte pa por drenta den nan promé intento, miéntras ku Wagner ta di su di dies i último bia riba e boleto. Andruw Jones tabata falta 52 voto riba e boleto pa e por a drenta Salon di Fama aña pasá. E yu di Kòrsou lo purba na sea yega Salon di Fama e bia aki òf yega mas serka di por drenta den su último dos bianan riba e boleto. Manera boso sa, ta dies bia bo por aparesé riba e lista, riba e boletonan, pa wak ku bo por drenta Salon di Fama. Despues di dies bia bo no logra drenta, Dato Piscadera, yo, bo no ta logra mas. I Andruw Jones tin falta, ke men awor kita di ocho bia ke ta riba e lista, ker men e falta dos aña mas pa purba pa wak ku e por drenta Salon di Fama. Esei ta di parti di beisbòl. Nos wak kiko mas nos tin pa bo. Nos keda un tiki internashonal tambe. Internashonal ta e parti di ku tin interesante. Lus berde pa General Motors join alineashon di F unu den 2026. Esaki ta e parti di Formula Uno ku lus berde pa General Motors pe ta den e kompetensianan na 2026. Esaki ta e parti di motor. Hendenan ku ta kore duru nan, manera louchinan aki riba brommer, Fittipaldi, bo tin ku yama e esunnan ku ta kore outo, ranka outo, buta fever, i nan a bringando pa nan pista di drag. Nan mester traha un sirkuito tambe na Boneiru. Bo ta kere ku ai, Boris? No mester por traha un circuito, hopi tereno tin ei, ban di Washikemba, dimas tereno tin, traha un circuito pa no mira Formula Un nan tambe, e muchanan pretende con nan ta maneha e cosa, so hopi adrenalina den nos muchanan den caya no, con nan ta core dale buelta nan ronchi djaya, amo circuito na Boneiru lo ta great amo. E fábrika di outo merikano Cadillac ta bai bira e di diesun ekipo den alineashon di Formula Uno den binti binti seis, despues ku doñonan di e deporte anunsiá ayera ku nan ta duna apoyo pa ku e plan. Formula Uno a bisa ku nan a yega na un akuerdo di prinsipio ku General Motors, kual ta doño di Cadillac. Hopi hende ta latin gana, bo tin gana di tin un Cadillac? Ora ta tur hende tin gana di tin un Cadillac komo apoyo pa ekipo por ta den Formula Uno. Den un komunikado, Formula Uno a bisa ku durante kurso di e aña aki, General Motor a logra hopi marka operashonal i a pone bon kla di nan kompromiso pa bira e di diesun ekipo ku ta bai karga e nòmber di General Motor Cadillac, miéntras ku General Motor ta bai drenta komo distribuidó di motor mas lat. E outonan parse ta bai keda apoyá ku motornan di Ferrari promé ku nan desaroyá nan mes motor. E desishon ta bai ta bin despues ku Formula Un a rechasá e intento di komienso di e aña aki, kual e tempu ei tabata enkabesá pa Andretti, ku Michael Andretti komo doño, yu di e kampeon mundial di 1978 Mario Andretti. Kasi dos siman pasá General Motor a anunsiá ku nan a registrá serka FIA pa bira fabrikante di motor di Fórmula Un na 2028, ofresiendo apoyo den intento di Andretti pa join alineashon di Fórmula Unu. For di despues di esei, e nòmber di Andretti a keda kitá for di proposishon ku Michael ménos enbolbí, aunke ku parse ku Mario lo asumí un ròl komo embahador presidente di FIA, Mohamed Ben Sulayem, kende tabata na fabor di e intento original di Andretti a bisa ku e ta apoyá kompletamente e yegada di ekipo di General Motors Cadillac. Presidente i CEO di Formula Uno Stefano Domenicali Domenicali a deskribí e notisia komo unu demostrashon importante i positivo pa evolushon di e deporte. Esei ta den kosnan di motor amo, Formula Uno. So bo nos kompartí esei tambe pa bosan. Esei ta algun informashonnan internashonal ku nos tin pa bosan. Tende ambo no enan ke sa di campeonato na Boneiru. Campeonato a cuminsa. Nan ka puntra kiko ta e resultadonan ku tin di kos. Si, nos tin e resultadonan. Pasenshi, programa di deporte. Nos tin yamada? No? Pasenshi shona, programa di deporte ta kaba kuartu pa unu. Ke men di tin tempu ainda boso a tende resultadonan di futbòl di Boneiru. Kòrda bon, e dianan aki no tin transmishon di Bos di Boneiru. E kosnan ta den planifikashon si, keda pendiente, pero nos ke konsehá tur nos hendenan amante di deporte di futbòl, bai Rincon bai wak e weganan, bai wak e weganan, asina bo ta yuda koperá tambe ku FFB, un fórmula pa bo kontrol koperá ku e deporte. Koperá ku nos hóbennan ku ta praktiká e deporte di futbòl den e parti di senior. Diski rato nos ta duna bo informashonnan pa loke ta trata futbòl di Boneiru. Sí. I mientrastantu nos ta sigui, keda un parti mas tòg algun notisia un tiki interesante ta, Amo den fin di siman ei ta tin un partido di futbòl di Eredivisie. Bo wak e, Boris? Utrecht kontra NEC. Nek di nek ta di Breda segun mi toh. Nak ot nek mi sa un di nan. Amo ta tin un hoben ku nos por konsiderá e hoben yu di Kòrsou ku ta estrago awor aki tambe na Hulanda, Sontje Hansen no. Sontje Hansen a skor un gol magistral. Nan ta konsiderá ku ta un di e golnan mas bunita òf e mihó gol di e temporada aki, di e aña aki aya na Hulanda. Tabata na momento ku Sontje a risibí un bala den su área, den e parti kasi na rand di área grandi, den su mes teritorio. El a risibí e bala, el a ranka pone un speed bai te n'e otro un banda kontra Utrecht nan a hunga. El a saka tur hungadó. Kore bai laga tur hungadó, bai laga e keeper tambe, mand'é bai ku un bo pan sin sèn, depositá e bala den e gol. Asina el a skor un gol tremendo. Un di e hungadornan ku hopi bista riba dje tambe, foral na paisnan na Inglatera. Nan tin hopi bista riba Sontje, ta un hungador yu di Kòrsou, di banda Hulanda. A hunga den selekshonnan di Hulanda di e kategorianan mas abou. El a sali hungador di mundial di U diesshete ku a tuma lugá na Brasil tambe. Anto e mucha hòmber ki a skor un tremendo gol. Pero ya, den un kousa pèrdí si pa nèk. Nan a pèrdè dos pa un kontra Utrecht ku ta na di dos posishon riba e tabla, si nos no ta erá. Anto, pero awor ESPN. A nombra Sontje komo e hungador ideal di siman aya na na e parti di ESPN. E komunikado ta bisa lo siguiente, ESPN National òf ESPN Nederland, nos pone asina, ayera a saka su ekipo ideal di hornada diestres di e aktual temporada di Eredivisie. Promé divishon hulandes. Den ekipo ideal aki ta figurá Sontje Hansen di NEC Nijmegen, te, NEC Nijmegen, di Nijmegen, no Breda. Segun otro ta NAC Breda, esaki ta NEC di Nijmegen. Djadumingu tras di lomba Sontje a anotá un tremendo gol pa su ekipo kontra FC Utrecht. Hansen a kuminsá dribble ku e bala for di su área penal te esun di FC Utrecht. El a bai laga vários defensa i finalisá e hugada lantando e bala riba e keeper pa asina skor pa nèk. Sontje a rekoré un distansha di ochenta meter pa anotá e bunita gol aki. Esei ta loke ku nan ta trese dilanti. Tremendo am. Sontje, tremendo gol am. Ta pone mi kòrda mi tambe poko dia i no, Boris. E edat di sinkuenta i piko aña ku mi tin ke, hey, Ibi Saraus kucha am. Nos un wega kontra Deportivo kontra Arriba Peru am. Den un torneo ku ta tin na Rudy Buzo tambe. Mi ta kere Soncha tambe ta ta presente di nan kanti liña ta wak am. Tambe ku un bala fe banda di defensa na i saka tur hende bai na pero jammer no. Mi si a tira e gol afó am. Mi si a tira e gol afó pero Soncha mustra mi kon e si ta hinkele den gol. Ha, si nei. Esei ta e partinan di fòn ku nos ta trese pa bosan tambe. Biniendo bèk na Boneiru. Boris, bo tin e konai kla? Boris, tin e konan kla? Amo, para ketu, kampeonato ranka sali ketu, djadumingu amo, riba un ketu, amo, nada, e FFB, nos tin ku level up si FFB, mester level up, mester bin un apertura bunita, mester bin markenting, markenting, propaganda. Pa cu inicio di nos campeonato mester crece un poco mas den esaki. Onverwacht campeonato ta ranca sali. Djadomingo el a langa sali cu e prome partido cu a bay entre Uruguay y e ekipo di Arriba Peru cual mi ta miembro di dje. Anto tabata e ekipo di Uruguay cu a sa. di gana e wega ei ku skor di 6-2. Ayera nos amigu Rey Finis, saludo pa Rey Finis. Rey Finis a papia un tiki riba di dje, ta tin e ta tin invitado den tremendo programa ayera. Mucho e vrouw ku ta ta den e programa ku a tremendo softbolista. Asina ta ku Uruguay a gana. Mi ta mira bon riba e pantaya bo sa no Boris? Mi ta mira bon laga mi wak ku mi por pake an riba nos riba e telefòn ku mi tin aki dor di nos ta mir'el mas miyon. Un momento sine un momento un momento un momento nos ta drenta mesora ku e resultado pa bo manera ke ta kon e kos a bai. E kampeonato nos a komprende ta a wòrdu dediká na e un persona bon skohé. E ta un señora ku pa años mi ke fe ora ku mi ta mucha ki ora ku mi yega na stadion den lokèt ei ta e señor ei ta sintá den lokèt ei fe ora stadion tabata ta na playa anto ku e tabata bende karchi nos ta papia di akinan di jefrou Clarenda kasá di Aníbal Clarenda ta kon e mi e letrobe Jacqueline. Jacqueline, e e campeonato aki ta dedica na señora Jacqueline Clarenda. 41 aña ta bendiendo cachi, mas grandi cu Boris, imagina bo. Dobbel di Boris, Boris tin 20 aña y mei. Boris, ke bia nos campeonato e aña aki ta dedica na Jacqueline Clarenda, 41 aña bendiendo carchi. Mayoria dje carchi nan el a bende nan den stadion di Playa, cu awe no ta existi mas. Yo no sa kita pa ke ora cu nan bin sinta den programa, nan ta papia cu stadion. E hendenan, e hendenan di Dashi cu Col cu con bin papia cu stadion di Playa. Ta keda den Playa pero nos no mira nada sosode. Container si ta bin ketu bay. Asina, e golnan anotá pa ekipo di Uruguay ta Jermaine Winster a skor un dje golnan, Pedro Dori tambe a skor, Levi Marta, e e Levi Marta, mucho homber kita, yu Ryan Marton, el a skor gol tambe, un hoben, su prome gol mi ta kere den den senior, of no Ryan Marta, bo ta skuchando no no sa, Ismael Tomasa tambe a skor, Melvin Desmey. Tambe skol. No, Melvin nos ta konosé kaba p'e, un mucha hòmber talentoso i Milan Blanken otro talentoso ku e ekipo di Uruguay tin. Uruguay Titans a gana di riba Peru ku e golnan di riba Peru ta e pa dor di e hungador Leimer Garcia ku a skor tur e dos golnan pa ariba Peru. Ke men di promé goleada, promé wega di kampionato, promé goleada. Ayer anochi tambe ta tin wega shownan. Anto wey Ibi, Ibi ta ketu, Ibi ta lanta. Ya lipio cha ku Ibi pa mi ku tur kos ta bon ku Ibi. Ibi bo ta ei? Ibi ta lanta. Paso ayer anochi ta tin wega, ayer tabata ATC a enfrenta of Real Rincon ku ATC a topa otro den stadion Antonio Trinidad. Anto skucha skor. 9-1 Real Rincon ta gana ATC. Campeonato a start habri men koco aña pasa. Goleada sin fin hon. Ta con e muchanan a prepara anto? Ta kico nan a prepara anto? AFB tin cu haci algo si hon. Onverwacht bo ta bisa campeonato ta cuminsa. Teamnan ta bon prepara. Asina. Bo tin e ta Air France a score tres gol. Air France por ta ta Robert Frans a score tres gol. Bo tin Arton Cecilia a score un gol. Bo tin Libania, Jonathan Libia, Libania a score dos gol ayer anochi. Bo tin Blanken tambe, esaki ta kua Blanken esaki ta ai? Un Blanken ki tambe a score a score un gol. Bo tin Paula, e e Paula, pa ki ta kò, kai sigur ta gol di kabes Paula ke hasi hinkon. Tambe skor un gol, anto ku Fabio Irek tambe skor un gol, e di nuebe gol a skor pa ekipo di Real Rincon a gana di ATC ku skor di 9-1. Anto e gol di ATC tabata ta Sosa ku a skor e gol di ATC. Ibi, ke loke ta pasando Ibi kon ATC? Konta nos, kuenta nos. Bisa nos. Anto awe nochi tin wega i bala tambe, homber. Ke weganan campeonato ta start tur wega pega riba otro. Tur wega pega riba otro. Awe nochi tin wega? Si, berdad? Awe tin wega? Nos wak aki. Awe ta bintiseis, si, tin wega we. Awe ta Juventus Young Boys, homber. Nos a tin stadion i playa nan ke wega ki longa den stadion i playa, homber. O no? Boris no a rimi si Boris. No bo se wega ta den stadion di playa e wega kila un na stadion di playa hombo. Entrada ta sinku dollar pa hende grandi tres dollar pa mucha y tambe sesenta plus ke me Alipio Gulu no Alipio ta drenta por nada semper Alipio Gulu of awor ki si Alipio tin ku paga pasobra aña pasa e campeonato a dedica na Alipio Gulu e biaha si e tin ku paga pa e drenta o no Boris. Un saludo pa Alipio Gulu. Tambe Juventus contra Young Boys. Como? Para ke Tom? Juventus hay un, un sponsor nobo ahí den esquina ahí. Juventus hay un den esquina, den calle. Bosan sa lugar den esquina, den calle ahí. A bira sponsor di Juventus, homo. Men di nan ta enfrenta Young Boys hoy noche. Llamada? Llamada bota den aire. Bai radio un tiki. Rene. Si. Pa bo informacion, semper Alipio a paga. Nunca Alipio no a sa drenta por nada, ta solamente e dia cu nan a dedica e cos na mi, mi a drenta gewoon aynan. Semper, semper Alipio hinca man den Alipio su saco, bay seca Jacqueline, tuma su carchi, bin na entrada duna Alipio su carchi. Bon, pasa bon tardi. Tayo! No, Alipio, Alipio, no bai, no bai. Como ta haña nan a scoge? Ate el a bai. Alipio kier a puntra bo e escoho pa Jacqueline como e persona cu nan ta dedica campeonato na dje. Ke ta un bon escoho? Si, claro, pa mi ta un bon escoho. Mi ta kere pa Alipio tambe ta un bon escoho. 41 aña bende carchi. Ke men 41 aña Jacqueline a mira Alipio cumpra carchi pa drenta stadion. No, meneer, stadion y playa. Asina shonnan, awe tambe tin wega ke men di bai Rincon bai wak wega, Juventus kontra Young Boys pasobra no tin transmishon, no tin transmishon ainda, esei no nifiká ku lo no bai tin transmishon, ainda no ta bai tin transmishon, nos ta bezig ku e parti aki, e pasobra e kos ta, nos tin ku bisa frankamente no, bo no, pa bo por prepará, pa bo por transmití e live e weganan, bo mester sa. Fecha definitif ki dia campeonato ta cuminsa anto bo mester sa adelanta. Mi ta papia cu hende tres luna adelanta of mas tanto tempo adelanta pa asina cu como radio, television bo tin cu prepara pa bo por cubri e gastonan manera Feliciano ta haciendo esaki no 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 di ke mas si ta tin biaha mas yele riba mi me forsa awo aki no mester Radio tambe tin ku biba, anto no mester kana buska e propagandanan ku tur e partinan pa asina nos por yega na transmití. Nos tin yamada? No, nos no tin yamada. Shona minuutnan ta bai. Bo por yama, bo por yama. Nos a papia hopi kos kens. No, nos a papia hopi kos realístiko. Bosan por yama den e programa, duna bo komentario. Ami sinti falta di Ibi Will. Sla lo ta duru yeron. Ibi e kos lo a dal bo duru, no? Ah, bo. Nos wak ki mas nos por comparti cu. Awe ta dia di Champions League, shonan. Awe ta dia di Champions League. Tin un cantidad di wega na programa pa awe nochi. O awe tardi. Nan ta bay cuminsa. Nos tin yamada. Yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Randy. Si. Bon partido awe na playa pero stadion ketu, morto. Bon partido na playa? Si no. Young Boys Juventus, pues ta Joey Playa lo ta bon bishita we. Si? Pero jammer ke we ta Joe. Bo ta kere si e wega lo tuma lugar na playa lo ta hala mas tantu hende si como na Rincon? Kon por laga Randy? Dame un motibu dikon. Paso ta dos team di playa hopi vervelu. Ah, ok. Ah, mi ta eens ku bo, ah. Bo ta eens ku mi? Kon por laga mi ta eens ku bo? Awel bon amigo Randy, nos ta topa otro ki ratu. Awel bon, bai trankilo. Mi ta mi ta di akuerdo ku e oyente aki bo. E wega Young Boys Flamingo. No, Young Boys Juventus den stadion di Playa. Manera ku stadion di Playa ta awor aki e ta hala hende. E ta hala hopi hende. Of no bo? Bo ta di akuerdo ku mi? Nos puntra Alipio, bo tin rason, mi tin rason Alipio. Wega mester ta den stadion di Playa hombo. Nos wak nos tin mas hende na liña. Yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi Renny, bon tardi na Boris tambe. Tende Renny, ami tin gana di sa ku bo hasi pregunta e ora ei, kiko falta e stadion ei pa bala bo drai? Si ta e mat di yerba tin kambia, un mester e tribuna e ora ei hisa laga esunnan FFB of gobièrnu to sponsor pa pone weganan ku ke hunga na playa ei, na playa paga tur gastu di lus ku refri ku tur kos, laga e pueblo bin wak wega i bala. Pasobra mi ta kere si nos a bai dos, tres, sinku, dies aña mas, nunka no ta sali bèrdat kiko ta pasa ku stadion i playa. Pa bala drai na playa, gewoon buska òf FFB buska un sponsor, laga wega i balanan drai na playa. Mira ki Eric, Sí. Wa, mi, mi pregunta na bo ta, no? Si e wega un na playa ku na Rincon, bo ta kere ta hala mas tantu hende? Na playa sigur ta hala mas tantu hende. Mi no ke deskreditá Rincon. Mi no ke deskreditá Rincon. Anto mi tin hopi apresio, mi ta bisa e koki di kurason. Mi tin hopi apresio pa años Vespo, Real y tur su fanaticonan a core camin di bin playa. Pero nos a kita un demuncion completamente for di playa awor aki, caminda tin un stadion di bala cu no ta haci uso dje pa haci e tribuna abou. Caba haci abou no ta problema. Pone futbol draai ey den si ta e yerba mester cambia haci algo, prepare pa cosnan por tuma lugar nechi aynanan ora cu tin dos stadion. Si Rincon ke e keda ku e stadion nashonal pa tene Concacaf ku tur ko ku FFB ke pa invita hende djafó no problema, pero pa playa ta na tin stadion. Dikon? Si ku e e kantidat di hende ku ta biba den área di stadion di playa ta hopi mas grandi. Pero Rincon tambe tin derecho bèrdat. Ora i ban hunga mitar mitar. Si ta 20 wega tin dies na Rincon, dies na Playa. Ban hasi algu FFB sea ta buska un sponsor, pidi VVS of ken ku ta tambe yuda ora i si ta por nada ni drai paso hendenan tin kamin di sinta nan bin ku nan stul pero laga e drai di e manera ei. Eric, awendia bo bo por hasta buska e tribunanan di di aluminio nei ku ta den bon kondishon ku tin tur e e e parti di seguridat, safety ku tur eseinan tambe ku bo por arma desarma. Renny, tin hopi kos ku nos por hasi. Pa mundial na atras stadion masha grandi full na container ku tribuna ku tur kos. Ta ki falta nos so. Ami ta kòrda un tempu no, Kòrsou no ta tin nada. A tene drag a tene formula na Kòrsou ei pa outo kore tabatin hopi tribuna, hopi vanrail ku tur kos. Segun mi, Boneiru tambe lo ta por a haña, segun mi. Pero ta sorta di oportunidatnan ei mester buska. Anto ami esaki mi ta bisa, kaminda tin boluntat, nos lo por logra tur tur kos. Basta tin boluntat. Anto mi ta pidi FSB hasi esfuerso pa bala kuminsá drai na playa tambe. Pasobra tin turista no tambe ku ke bin wak bala. Pasobra den pasado ta tin hendenan ami mes sa ku ta bini for Hulanda ku mi ta konosé ku nan a bini bin sinta wak futbòl, nan a gosa ta hendenan ku tin ka den sierto teamnan tambe na Hulanda. Pero nan ta yega rincon fásil. Pa nan e ta fèrfelu ku tur e kosnan ei, pero tin posibilidat. Anto mi ta kere awor aki mi ta mand'é FFB, kisas gobièrnu, Terrence de Jong bo ta ei, laga nos ban wak kiko por hasi pa futbòl por bai drai den Stadion Playa tambe. No kita Rincon. Mi ta bolbe ripití, Vespa ku Real tin hopi hopi aña ka kore kaminda pa bin hunga bala na playa. Nan tambe tin derecho i Rincon sigur mester sigui desaroyá. Pero playa no por kai tras, playa tambe tin ku sigui desaroyá. Hopi danki, lo mi skucha komentarionan, mi a spera ku mi no trapa riba dede di niun hende. No, no Ayo. trapa dede di niun hende, Eric. E realidat, bo papia bèrdat manera ke ta. Shownan, den playa, si bo tin futbòl den playa, bo ta trese un bida den sentro di siudat atrobe. Si awor ki ta turistanan so ta kana den sentro di siudat segun ora bo kore den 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 siman. Bo ta mira turistanan so den kaya. I, shornan, awendia bo ta harma un stadion ku su tribuna, bo ta desarmele di un ratu i ora, wega ta tuma lugá, si ta container tin ku para einan, container ta para, bo ta kita nan mañan, stadion wega i bala ta hunga. Nos tin kuminsá pensa den grandi. Pensa den grandi, rumannan. Stòp i keda ke koi muchachadanan ta ken a bin ku ko. Ken a hasi esaki, ken a primintí, nan a hasi nada, un tin un proyekto, un tin nada. Shornan, buska un architect, pinta un mapa, stadion ta einan kaba, stadion di Playa. Hombre, wega djawe nochi lo ta ta bon pa el a tuma lugá den stadion di Playa. Papiando di futbòl, di hungadó i balanan den eksterior, ayera mi ta tin e privilegio di a haña un trit serka un hungadó, un futbolista, mi no ta sa ke ta futbolista, nan ta na Boneiru, nan nan tin un proyekto ta atendé banda di kua yama e lugar ei, Sorobon, nan ta trahando riba un proyekto di Sorobon, ta un eks profeshonal den futbòl, e mucha hòmber ki ta Andrea Illy, el a yega hunga den La Liga aya na Spaña, mi ta kòmbersá kuné, mi no ta ta sa, anto na último el a asta manda mi un trit ei. E ta di Rumania. E ta di Rumania, el hunga den futbòl na Spaña, den La Liga, den La Liga e hòmber el a hunga. Anto ora ku e ta bai, e di ku mi, ami ta tal i tal persona, keda wak, mi a bai Google wak, mi di hòmber bèrdat hòm. Para ke ta un momento tòg bo papia ku un hungadó di profeshonal ka hunga bala hopi aña na Spaña, di Rumania ta. Si mi Andrea Illy su el a bisa mi su nomber ta asini. Shon awe tin weganan di Champions League, un dje weganan bastante interesante pa awe ta Barcelona ta enfrenta e ekipo di Brest di Francia. Nan ta hunga awe, e wega ta programa pa hunga 4 djatardi. Tambe bo tin AC Milan ta topa Slovan Bratislava. Sparta Praga ta topa Atletico Madrid. Bayer Leverkusen ta topa Salzburg. Bo tin Bayern Munich ta topa Paris Saint-Germain. E e, wega ta tremendo o no? Paris Saint-Germain kontra Bayern Munich. Bon wega hom. Nos bai wak e wega ei. Inter Milan ta topa Red Bull Leipzig di Fran di Alemania. Manchester City kontra Feyenoord. Pep Guardiola di e ta sinti ku e ta un wega bastante fuerte kontra Feyenoord. Manchester City kontra Feyenoord awe tardi kuator. Sporting ta topa Arsenal. Bastante bon wega tin wea. Young Boys, no esaki ta Young Boys di Europa, no esun di Boneiru. Esun di Boneiru ta hunga kontra Juventus awe nochi. Anto awe tardi Young Boys di Europa ta hunga kontra Atalanta. Asina, shornan. Nos ta yegando, nos yega na e parti final, si ta e weganan ku tin di Champions League awe, mañana tambe tin wega di Champions League. Un di e dolornan grandi pa Real Madrid ta, bo ta hende esei? Un di e dolornan grandi ku Real Madrid tin mañana. E e ta un dolor, nan ta bisa een zijn dood is de ander zijn brood. Pa mi sera ku e parti aki, Vinicius ta lesioná, e no por hunga den Champions League, anto esei ta habri espasio pa Mbappe bai hunga. N'e posishon di Venisia, anto e tin bai prueba ku ta e tin ku dominá e posishon ei. E longa dja sa, e lenga gol dja saba den e posishon ei, pero Venisia tambe ta tabata den wega, pero Venisia a leshoná por lo pronto pa kasi un luna, e no ta bai mira akshon. Anto e ora ei awe den Champions League òf mañana den Champions League, Mbappe tin e chèns di dominá sin strès riba e banda links ei. I ta un posishon ku Mbappe gusta hunga, anto pa nos bai mira kiko Real Madrid ta bai hasi. Shalom a bai toro! Ayo! Di Santi Renewal Spa and Body Care situá na Kaya Amsterdam 29 ta abrí for di ochor di mainta te ku ochor di anochi. Bo tin mester di un tremendo masashi? Ta na Di Santi Renewal Spa and Body Care bo tin ku bai. Nan ta duna bo tremendo masashi pa bo relahá. Nan tin e parti di spa, nan tin e parti di manicure, facial, pedicure. Tur bo ta haña na serka Di Santi Renewal and Spa. Ami. E e, mi ke mi tambe a traha un afspraak pa mi bai di Shanti Renewal Spa and Body Care. Su number di telefon ta shete ocho kuater dies kuarenta i kuater. Ta bèrdat e kos ei? Segun mi mi tambe ta bai dal un masashi relahante asina aki. E e sta dushi. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña krioyo krioyo na benta pa solamente tres dòler òf tres galiña pa dies dòler. Tres galiña crioyo crioyo pa dies dollar bo ta haña nan cerca win win bo por yam'e win huevo win merenciana. Kontal, ken ku bo yam'é, yam'é na number di telefòn pidié, 777 50 12, esei ta su number di telefòn, yam'é awor ki mes bis'é bo mester di tres galiña pa dies dòler so so. Bo por pidi tres, bo por pidi seis, bo por pidi nuebe, bo por pidi un ka, bo por bai ku henter e e e e farm mes tambe bo por bai kuné. Konta bo tin ku konta kuantu galiña nan ta, den nan dor di tres paga bo sèn. Nan ta abrí for di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa diesdos or di merdia, di dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi. Punta Blanco Chicken Farm ku hopi webu, hopi galiña. Kumpra bo galiñanan. Ora bo ta bai pariba bo ta tende nan grita, Kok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 dek! Papai ta yora manera galiña, anto den fondo bo ta tende gainan ta kanta, Kokoyoko! Kumpra nan tambe, e gaina ei kumpra nan tambe, pasobra bo benta nan den weya, bo rech, nan ta bira galiña, galiña. Nos ke djis anunsiá bo ku Omiras ta será e dianan aki. Keda pendiente pa ora ku nan habri bèk nan tin nan kumindanan delisioso. Un saludo pa Omar, un ratu di fakansi asina. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di.